Reise. De ti siempre quiero más. La luna de las Und einatmen, strecken. Aus. Ein. Aus. Tú eres la chica que mueve el movimiento. Eine noch. Significa que tu cuerpo Da oben bleiben. Lang machen. Vier. que a ti te gusta Vier. Lento. Vier. Hacia el proceso, me imagino Öffnen. Cuando Hineinfassen. Runterziehen. Brustbein strecken. Mucho Lösen. Strecken. Lösen. Noch zwei. Quieres más que yo. Schultern kreisen. La vida está para el amor. Tanto miel de esa flor. Noch vier. Drei. Más de ti, amor. Vor und zurück. Amor, no pares. De ti siempre Arm eindrehen und aus. Es más que ese pares. Y hacer Genau. Noch vier. Weit nach hinten. Drei. De ti siempre Zwei. Der letzte. Schultern zu den Ohren. Auf. Und tschüss. Auf. Auf. Ese vestido a ti te queda, pero espectacular. La forma Unten bleiben. Pa' mí es tan peculiar. Nicken, Halswirbelsäule. Me gustaría entrenar, porque haciéndolo contigo me siento fenomenal. Que eso fluya. Unten bleiben. Vorne durch. Hin und her. Schöner Halskreis. Me hablas, eso a mí me arrulla. Oh, de eso es que quiero más. Mitte. Más que yo. Aufrichten. Schultern tief. Kopf kippen. Hand aufs Ohr. Arm Richtung Decke. Nasenspitze Richtung Zehen. Absenken. Handfläche nach vorne. De ti siempre Und wieder wechseln. Hand aufs Ohr. Arm Richtung Decke. Nasenspitze Richtung Zehen. Ab. Lösen. Mitte auf. Strecken und öffnen. Auf. Noch zwei. ¿Cómo estás, mami? Te quería Draussen bleiben. ¿Cómo Drehen. Estás pa' mí? ¿O estás para los demás? Noch vier. Amor, no pares. De ti siempre Drei. Quiero más. Tú eres más que ese Mitte. y hacer Lösen. Weiche Knie, weiche Mitte. Becken kreisen. Warm up für den Beckenboden. Noch vier. Drei. Richtung wechseln. Vier. Drei. Eres la oficial, baby, no la Spannung aufbauen, Kraftgürtel schliessen, Schultern tief und pendeln vor und zurück. Necesitamos algún día ese feeling, yeah. Ay, sonríe tú, pero el feliz soy yo. Me Noch vier. Dices, Drei. Entre la luna y el sol, pegado siento calor, yeah. Como una Mitte. Abrollen, Wirbel um Wirbel tief. y el deslizado Fallen lassen. Haciendo el amor. Knie beugen, Wirbel um Wirbel auf. Pa' ti, Rechte Arm kreisen, von vorne nach hinten. Und links. Nochmal abrollen. Knie beugen. Wirbel um Wirbel auf. Arm kreisen, nachschauen. Und abrollen. Eso si te atreves. Knie beugen. Wirbel um Wirbel auf. Letztes Mal kreisen, nachschauen. Te caliento como el sol, baby, no te hago el favor. Und abrollen. Eso es a puro vapor. Knie beugen, den Reifen mit aufnehmen. Wirbel um Wirbel auf. Ese gol en la disco que Schultern tief, hinten an den Rücken. Und starten bessere Seite. Freestyle. Einhullern. Spannung aufbauen und heben. Down, down, down. Yeah. Baby, Genau, schön reinkommen. En la cama va a fluir lo que yo siento por ti, lo que tú sientes por mí, bebé. Es que tú Noch vier, en la cama va a fluir drei. Lo que yo siento por ti, lo que tú Richtung wechseln. Sientes que me bautices. Entre la luna y el sol, pegado siento calor. Schultern tief, Haltung. Y el deslizado soy yo, como haciendo el amor, yeah. Es que estoy puesto para ti, en la cama va a fluir. Vier, Lo que yo siento por drei. Lo que tú sientes. Nochmal die Richtung wechseln. Schön fließenden Übergang. Lo que yo siento por ti, lo que tú sientes por mí. Vier, drei und wieder wechseln. Hopp. Super. Vier, drei und wechseln. No fui el primero, ni seré el Und último, wechseln. pero sé que lo gozaré. Wechseln. Pa' serte sincero, un Dios el que te Wechseln. Enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Und wechseln. Y si se nos da, Wir sind auf der besseren Seite. lo que será, Laufen lassen. Haltung und sonst nochmal wechseln. Toda esa curiosidad. Genau, Spannung. Die Verbindung Rippli Becken ist rundum aktiv. Toda esa curiosidad. Fingerspitze aufs Brustbein. Sé de ese lunar, Öffnen. Como es el pastel, con estilo Fingerspitze auf die Schultern. Öffnen. Decke und vorne runter wieder aufs Brustbein. Quieres todo, mujer. Und wieder öffnen. Soñar algo Auf die Schultern. Öffnen, Richtung Decke. Vorne runter, Brustbein. Cosas que no se dicen. Und La öffnen. Piel tú y yo jugando, baby, ¿para qué Oh. te dices? Tú solo dices que Auf die Schultern. Öffnen. Auf. Eso hace Vorne runter aufs Brustbein. Será lo que será. Und das letzte Mal. Öffnen. Auf die Schultern. Öffnen. Auf. Vorne bleiben. Rechte Arme öffnen. Und wieder führen. Links. Aquí bebiendo Führen. estamos solitos, ya son más de Rechts. las 12. Pegándote bien lento, baby, para que tú Und pases. links. No somos algo serio, pero bien si me conoces. Rechts. Ya, tú eres el antojo de mi vida. De tanto que te pienso, Und ya no links. Encuentro la salida. Pero no somos nada, Rechts. Nada, girl. Pero no somos nada, Links. Nada, Je noch eine. Mi droga que te legaliza. Und Arme verschränken. Hay cosas Laufen lassen. que se dicen. Y en la piel tú y yo Stabile Mitte. ¿Para qué te dices? Y tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad. Noch Eso vier. Hacemos, y si se nos da, ella, Noch drei. ¿qué será? Ella, los dos vamos a matar. Ella, Zwei. Toda esa curiosidad. Anhalten. Hin und her. ¿Qué será? Hoch. Schräg und langsam. Toda esa curiosidad. Ni el primero, ni seré el último. Und auf die schlechtere Seite stehen. Pa' serte sincero, un Dios el que te enseñó. Genau, wieder Haltung aufbauen, Spannung im Zentrum, die Schultern zurück, Knie an, Scheitel Richtung Decke. Fingerspitzen aufs Brustbein, öffnen, auf die Schultern, öffnen, Richtung Decke, vorne runter und wieder aufs Brustbein, öffnen, Schultern, öffnen, Richtung Decke, vorne runter, Brustbein, öffnen, Schultern und auf, vorne runter, Brustbein, letztes Mal, öffnen und auf, da vorne bleiben, Handflächen zusammen, Finger spreizen, linke Arm geht auf die Seite, auf und rechts und. Dicen que ha sido la estrella. Genau. Dándole al reggaetón, ton, ton, ya. Y empieza el flow. Esta es la nueva era, pero baila todo. Baila una de Maluma y Tego Calderón. La nena está bien puesta pa' cualquier Super. Canción. No tabaco y ron y empieza el flow. Esta es la nueva era. Je noch eine. Baila una de Maluma y Tego Calderón. La nena está bien puesta pa' Und Arme verschränken. Laufen lassen. De lo que vamos a hacer en París, la Julia. Baila un poquito más, acércate Super. A mí, mamá. ¿Qué vamos a hacer? Vier, drei, Arme nochmal öffnen. El que más Ein bisschen tiefer wie die Schultern. Zehen ein bisschen Diagonale. Y nos ponemos Wir gehen tief. Esos son efectos del proceso. Und wieder auf. Solo con esa mirada sé lo que quieres. Se ve muy educadita. Spannung. Und auf. La envidia de las mujeres por toda esa Und tief. Y cómo se mueve. Sabes cómo tú me dejas después del party en ti pensando. Tief. Tú te sientes sola Arm. Como loca. Auf. Me llamas. Und tief. Handflächen nach oben. Mismo que yo estoy pensando Auf. Handflächen nach oben. En la playa o Und tief. Las de madrugada. Und auf. Quiere más. Tief. Super. Und auf. Noch zwei. Tief. Und auf. Und tief. Auf. Bleiben Schultern weg von den Ohren, Arm strecken. Ella es una asesina. Vier. La baby a mí me domina. Drei. Ya me tiene loco. Rechte Arm auf die Seite. Nachschauen. Wechseln. La baby a mí me domina. Und wechseln. Kopf dreht immer. Con una mina, mina. Ella quiere más de lo que vamos a hacer en París. La Julia. Probiert schneller. Hopp, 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 hopp. Noch vier, drei, zwei, Mitte, Arme öffnen, anhalten, sehr Sentía gut. Que era eterno. Genau. Tus besos fríos Streif über die Schultern nehmen. Invierno. Und tief gehen. Hinten bis am Boden runter mit dem Reifen. Und weg vom Gesäß. Tief. Pero yo te quisiera más que mil mujeres. Tiene que Und auf. Tief. Cerrar esta herida. Auf. Se siente vivir cuando Tief. Und auf. Así la vida. Tief. Y tiene que doler pa' sanar. Auf. Tief. Cerrar esta herida. Y se Noch vier. Cuando no estás. Lo que viví no se olvida. Noch drei. Oh yeah, ¿qué tal si algún día nos vemos? Y me acuerdo de esos instantes. Si dejáramos el pasado y esos besos, pero los dos nos Gewicht aufs rechte Bein, das linke Bein nach hinten. Und ablupfen gegen den Widerstand vom Reifen. Lupfen. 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 Ihr könnt ein bisschen Gegendruck geben. Baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Yo por nadie cambiaría lo que soy. Noch vier. Está nublado y solo hoy. Drei. El sol me dijo: "Baby, ya me voy". Zwei. Es duro que tú me trates como estoy. Deja cicatrices. Und bleiben. Flugzeug. Drehachse Hüftgelenk. Spannung. Fuß strecken. Baby, tiene que doler pa' sanar. Vier. Y cerrar esta herida. Drei. Y se siente vivir cuando no estás. Zwei. Lo que viví no Auf, das Knie kommt nach vorne. Auf. Nada nos une. No lo arreglamos. Genau, stehen. El tiempo lo Und nochmal hinten stoßen. Und nochmal kippen ins Flugzeug. Muchos quieren de mí, pero yo las dejo en visto. Oh, Vier. por eso te seguí. Es que me hiciste Drei. Sentir como si yo fuera Cristo. Zwei. El cielo está nublado. Aufkommen, Knie nach vorne. Baby, ya me voy. Es duro que tú Und abstellen. Super. Seite wechseln. Das rechte Bein ist vorne, das linke hinten. Me voy, es duro que tú me trates como todo. Und nein. Ni que no le pasa nada. So. Und das andere. Und lupfen. Auf. So, macht auf. Und auf. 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 Noch vier. Drei. A las 12 me dan ganas de llamarte Zwei. Por el FaceTime. A decirte que estás bien fine. Und Verás como el kippen. Flugzeug. Conectamos como Wi-Fi. En otra vida como sai. Vier. Tu presencia me Drei. Pone high. Sé que Aufgekommen, Knie nach vorne. Pero es que quiero comerte a besos y Genau. Und nochmal hinten. A romperte como todos los versos. Esto no es casualidad. De la forma en que tenemos sexo Noch vier. Sobrepasa la realidad. Drei. Eres lo más chimba de Vorkommen, Knie nach vorne. Oder aufgekommen, Knie nach vorne. Somos el Big Bang. Und abstehen, lösen. Beine ausschütteln, Reifen wieder über den Kopf nehmen. En la cama jugamos Und bessere Seite starten. Oh. De comer. Ya tanta lengua sabe de poesía. Es independiente. Haltung, Spannung. Pero así se siente. Step Touch nach rechts. Y es que Step Touch. Me suena el cel. Mitte Sabemos que und auf den Vorfuß. Sé que no son horas de Öffnen. Vorfuß. Öffnen. Vorfuß. Oh. Öffnen. Vorfuß. Öffnen. Vorfuß. Öffnen. Vorfuß. Öffnen. En la cama una freak. Vorfuß. Ronda como si esto fuera un Vier. ring. Empezamos pero no tenemos fin. Drei. Se me pega y lo mueve como Tilín, bebé. Me tira Zwei. Indirecta, siempre sus stories. Está con su cori, pero me tira el cel. Que dónde está la vuelta. Mitte, schmal, Esa paisita me sube de nivel. Schmal. Me tira indirecta, siempre sus stories. Está con su cori, pero me tira el cel. Que dónde está la vuelta. Vier. Manda la shorty, esa Drei. Paisita. Sé que no son horas Rechte Fuß, ein Fußlänge nach vorne. Besos, si Dios quiere se nota. Aufrichten. Romperte como todos los versos, esto no es casualidad. De la forma en que tenemos sexo, Arm, Handfläche nach vorne, Finger spreizen. Eres lo más chimba de Und abnehmen. Ab und auf. Ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf. Vier, drei, zwei Baker en el beat. La nueva era. Und wieder annehmen, Fuß zurück. Wieder sauber reinkommen. Yo sabía que quería más. Todo su resplandor Und linke Fuß, ein Fußlänge nach vorne. Es tan fuerte que solo vos te adueñaste del corazón. Baby, tú no me des tu amor. Dame lo que Vier, necesito. Drei, Arm und ane und strecken. Ane, strecken. Ane, strecken. Ane, strecken. Noch vier, Que tiene novio, que soy un drei, baby que su vida adorna. A ella le zwei, encanta cómo siente mis besos. Si siente amor en esos labios, öffnen und das Bein zurücknehmen. Es el amor que me ha dado esa mujer. Desde chiquito empezó Schulterbreit stehen. Eso si nos funciona. Laufen vorwärts. Baby, tú y Im eigenen Tempo. Que no acaba. Baby, tú y yo somos los tortolitos en cualquier. Retour, wenn es nicht mehr weitergeht. Baby, tú y yo quedamos en el cielo para no regresar. Porque tú y yo somos esas estrellas siempre brillantes. Spannung halten. Retour. Dame de tu amor, no importa si tú me robas mil veces. Genau. Seitschrittli nach rechts. Vier. Te tenía mis sueños ahora en vida real. No te mando flores, quiero Und nach links. Más. Quiero darte el mundo entero y un poco más. De Panamá pa' Puerto Rico. Lo que quieres, mamita, yo lo multiplico. Te traigo a Fonsi pa' que cante. Nochmal nach rechts. O traigo a Romeo Eins. Y bailamos pegadito. Sé que tú eres tímida, Zwei. fuera de lo normal. Una mujer de Drei. Es espectacular. Como lo mueve, Vier. Como lo mueve. Nach links. Como tú quieras, ma, donde tú quieras. Sé que tú eres Zwei. Tímida, fuera de lo normal. Drei. Una mujer de esas es espectacular. Mitte. Cada vez que me besas, las mariposas se adueñan de mi cabeza. Breit stehen. Arme öffnen. Nicht ganz schulterhoch. Anwinkeln. Vorne schliessen und öffnen. Zu. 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 Öffnen. Es tan fuerte que solo vos te adueñaste del corazón. Noch zwei. Der Por la letzte. Noche me dio un call. Anhalten. Me amaba, somos como Genau. uno queriendo ya. Reifen nochmal über die Schultern nehmen. Quiero nada, por eso te evito. Fünf breit stehen. Adictivo a su grito, Lang vor der Seite. Das rechte Bein geht am Reifen entlang auf die Seite. Bonita, tú eres Und auf. Que Und Spannung bis in die Zehenspitze. Chica, tú eres la dosis que he inyectado en mis venas. La dueña de esos momentos con los que sueño y mis Noch vier. Lo malo es que bien la pasamos. Noch drei. Ya no quiero Super. Separarme de ti. Zwei. Y aunque sea lo correcto y sea cierto, Hier oben bleiben. Puedo dejarte ir. Mis panas con ese consejo. Linke Arm vornehmen und in die Diagonale. Esta es vaina yo ya Vier. Viejo dicen de mí. Drei, weit aussen abstehen. Arm lösen, den Reifen auf die rechte Schulter. Seite neigen. Ab. Und ab. Und ab. Und ab. Saldré de esta y Ab. No volveré jamás. Ab. Tú eres la dosis Noch vier. Que he inyectado en mis venas. Drei. Momentos con los que sueño y mis Zwei. Chica, tú eres la dosis Der letzte. Que he inyectado en mis venas. Und wieder über die Schulter, schmal stehen. Das linke Bein geht am Reifen entlang durch. Und ab. Und auf. Der Reifen ist hinten am Oberschenkel. Und auf. Fuß strecken. Genau. Und auf. Und auf. Auf. Und auf. Noch vier. Noch drei. Está correcto, yo sé que está mal. Zwei. Amo y te odio a la vez, algún día lo sabrás. Der letzte, hier oben bleiben. Rechte Arm ausfädeln in die Diagonale. Strecken, Spannung, atmen. Vier, drei, weit aussen links ab. Da. Reif auf die linke Schulter. Seite neigen links. Wir haben das Gewicht. Momentos con los que sueño y mis condenas. Wir schauen einfach, dass er nicht runterrutscht. Genau. Me dice, ah, Ricky Baker, yeah. Nunca termina lo que empiezas. Noch vier. No hubo ni una despedida. Noch drei. No sé si es que te crees mucho o es que estás perdida. Der letzte. Genau. Hindere und wieder über den Kopf. Schlechtere Seite. Starten. Wieder Spannung aufbauen. Sauber reinkommen. Haltung, Schultern tief. Knie an, Scheitel Richtung Decke. Así se dio fácil, explícame entonces cómo fue. Dijiste te amo mil veces, pero baby, no, no fuimos los dos, solo fuiste tú y a quien se viró nadie sabe lo que siento, mujer. Rompiste una promesa en un atardecer, aunque no Zwei. Tú lo sabes, bebé, que te Step Touch nach links. Schritt vor Fuß. Schritt vor Fuß. Und Schritt vor Fuß. Schritt vor Fuß. Genau. Schritt vor Fuß. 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 Noch zwei. Schritt vor Fuß. Und Schritt vor Fuß. Nochmal. Schritt vor Fuß. Und in Mitte. Schulterbreite Stand. Vorwärts und rückwärts laufen. In dem Tempo, was für dich geht. Haltung. Und wieder retour, wenn es nicht mehr weitergeht. Nochmal vorwärts. Und retour. Super. Und die vier kleine Seitschritte nach links. Eins, zwei, drei, vier, und nach rechts. Eins, zwei, drei, vier. Nochmal. Eins, zwei, drei, vier und rechts. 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 Nochmal. Links. Und links. Links. Letztes Mal. Rechts. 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 Zwei, dass wir wieder in der Mitte sind. Genau. Reiterstand. 4, 3, Arme öffnen. Rechte Hand geht um den Kopf. Und links. Rechts. Und links. Rechts. Links. Je noch eine. Belleza interior, de eso se trata el amor. No existe la perfección, y si lo es, pues eres tú. Super. 4, 3, Arm Richtung Decke, Kopf einklemmen, Finger. Fingerspitzen hinten runter. Kopf ist eingeklemmt und wieder strecken. Hinten runter. Strecken. Hinten runter. Und strecken. Und hinten runter. Strecken. Hinten runter. Strecken. Noch vier. Hinten runter. Strecken. Lange Vorderseite. Hinten runter. Noch zwei. Escuché lo que dicen pa' mí, eres bella. Eres perfecta por fuera, Öffnen. Perfecta por dentro. Anhalten. Und gerade wechseln. Bessere Seite. Ricky Baker, Sehr gut. Neisea. Spannung halten. Arme öffnen. Rechte Hand um den Kopf. Und links. No te poesías, tus cuentos, mi amor. Rechts. Yeah. El amor es tan corto, olvidarte. Links. No, yeah. Los dos amamos de más. Enamorado de tu mirada. Links. Y tú de otra. Rechts. Porque eres así. Links. Ya sé, Je noch eine. No sientes lo mismo. Lo mismo. Genau. Arm nach oben. Kopf einklemmen. Hinten runter. Fingerspitzen auf die Schultern. Ellenbogen schauen nach vorne. Auf. Und hinten runter. Sé Und lo que es, pa' ti fue una aventura. Hinten runter. Quería ser tu Romeo Und la auf. Última vez. Ab. Seguro que la última vez. Auf. Ser doble Ab. cara está de Super. Noch zwei. Mismo a ti te ahoga y tus mentiras. No dejo que eso siga. Öffnen. Te odio más, aún te quiero que no sea Laufen lassen. Verdad. Schultern tief. Lo que digo, pero me duele si respiro. Super. El problema no es que ya no Noch haya vier. Más, sino la verdad que nunca Drei. Pudiste Arme annehmen. Decirme. Ah, Schultern entspannen. Yeah. Porque eres así, ya sé, bebé, no sientes lo mismo, lo que yo sentí. Vier. Ti, yo fui Drei. Solo una noche más. Anhalten. No sé ni por qué me duele. Hin und her. Mitte loslassen. Tus traiciones que nadie es como ella. Eso impone. La idea no es encontrar a alguien con tus mismas intenciones. Noch vier. La emoción que ha destrozado Drei. Mi corazón lo irá a sanar. Yeah, solo hay que Mitte. Reifen hinten an den Rücken. Nach vorne schieben. Hüftbreit stehen. Estoy bien azul. Aufrichten, lange Vorderseite. Das rechte Knie geht an den Reifen. Das rechte Bein geht vorne an den Reifen. Der Rist. Und rechts bleiben. Hopp. Und. Hopp. Porque eres así, ya sé. Genau. Seite und nach vorne. Seite, Lo mismo vorne. Que yo sentí Seite, pa' ti. Vorne. Yo fui Seite, una noche auf, vorne. Seite, más. Vorne, noch zwei. Seite, vorne. Seite, vorne. Bein wechseln. Und Seite, vorne. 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 Noch vier. Aufgerichtet bleiben. Bewegt sich nur das Bein. Noch zwei. Und lösen. Super. Schulterbreit stehen. Tief gehen mit dem Reifen bis am Boden. Wir nehmen dann wieder rauf. Tief und auf. Und tief und auf. Tief und tief und tief und tief. Tief. Noch zwei. Por todo yo brindo, desde lo feo hasta lo lindo. Start auf die bessere Seite, langsam. So langsam, wie es geht. Spüren, wo der Reifen ist. Vorne, Seite, hinten. Gleichmässig. Kullern. Siempre a medias, no he logrado encontrar mi otra mitad. Genau. Augen schliessen. Wahrnehmen, wo der Reifen ist. Wahrnehmen über gleichmässig Kreis. Noch 4, 3, 2, Augen öffnen und richtig wechseln. Tú amabas a Nico, pero nunca a Nicolás. Tú eras la oveja mala del rebaño. Langsam. Yo la fama sí me hizo daño. Halte. Fueron por el caño, porque lo único que cumplí son años. Chica, si te vas y luego me quieres ver, eso nunca pasará. Wahrnehmen, wo das der Reifen ist. Vorne, Seite, hinten, Seite. Juegas otro papel que nunca te quedará. Gleichmässig kullern. Serme fiel. Augen schliessen. Que me falte tu piel. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mí? No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será? ¿Qué será? Tú 4, eres todo lo que yo quería. 3, Hoy eres todo lo que quiero. 2, Olvidar. Tú fuiste bla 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 y mi inseguridad Augen öffnen. hizo más fácil para ti. El día que me falte tu piel, ¿qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? Noch 4, No seas parte de mi amanecer. 3, ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será? 2, anhalten. Tu piel, ¿qué será? Genau. Handfläche, Handrücken, innen an Reifen. Parte de mi amanecer. Genau. Schultern tief, nach außen drücken. Hüftbreit stehen. Lange Vorderseite, Scheitel Richtung Decke, rausdrücken. Atmen. 4, 3, aufs rechte Bein. Balance. Genau. Hände sind offen, Finger gestreckt, rausstoßen. Noch 4, 3, 2, abstellen den Fuß, Handgelenk beugen. Genau. Und nochmal. Handgelenk strecken, Hand, Rücken oder Rücken sind am Reifen. Rausdrücken. Schultern tief. Gewicht aufs linke Bein, rechte Fuß ablupfen, Balance. Atmen. Genau. Scheitel Richtung Decke schieben. Vier, drei, Fuß abstellen, Handgelenk beugen und den Reifen über den Kopf nach hinten nehmen. In die rechte Hand, breit stehen, weiche Mitte um den Körper. Laufen lassen. Richtig wechseln. Und Hand wechseln. Richtig wechseln. Und richtig wechseln, das letzte Mal. Vorne anhalten. Reifen ist vorm Körper. Finger gestreckt auf den Reifen, ein bisschen zurück, schulterbreit stehen. Und der Reinhang, das Gewicht ist auf den Füßen. Ich gehe ein bisschen vor, dass man es besser sieht. Reinhangen, atmen. Mit jedem Ausatmen weiter reinhangen. 4, 3, rund werden der Reifen ablegen, Oberkörper Richtung Boden sinken lassen, Hände am Boden, Wirbelsäule lang ziehen, Rückenmuskeln lang ziehen, atmen. Noch 4, 3, Wirbel um Wirbel raufkommen. Aufrichten. In Reifen stehen. Hände aufstützen, lange Vorderseite, Gewicht ist rechts. Linke Fuß geht vorne auf den Reifen, geht am Reifen entlang nach hinten. Mitte wieder vorne, aussen um hinten. Nochmal. Mitte anhalten, Bein wechseln. Das rechte Bein nach vorne, Seite hinten, vorne. Letztes Mal. Mitte. Hüftbreit stehen, Knie lösen, nochmal Becken kreisen, Mitte entspannen. Lang bleiben, Scheitel Richtung Decke. Noch 4, 3. Richtig wechseln. Noch 4, 3, 2, Mitte, breit stehen. Einatmen, strecken und aus. Ein und aus. Oben bleiben. Lang machen. Ziehen. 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 Öffnen. Hinfassen. Brustbein strecken. Lösen. Strecken. Lösen. Schultern kreisen. Und einen schönen Abend wünsche ich euch.